Cormaic le Kieran agus le Grace na man agus skills net as chuir a thuirtum leirtlíb an seoinmh. Just like acram a beg a thuirtaí bar ced fí res mar caint in jobh. Din me cuasaíos cé chuige seasan an Gaeilge fí láthair san airnáil seo. An siúr tuairda mé reinteolalas an obair tar bun egin stát san airnáil hena féin, obair an tácht tar bun ag roint gona choláistí tríú levéil. An sin ba me caint faoi taide tá dínta tá fáilsí go gábhfuil sa dóhéig dail se dram do bannam metanet agus cúpla duine a bhí bainte leis a taide sin tá si den seo an jobh. So ba me caint faoi sin agus an sin go meisteach sa phlean agus na rudaí a bheits mé de brandhhair sa phlean agus a tarbun táthar a brandhhair sa phlean hena féin. Tá mí de sul go mé an plán, bhí mé de caint faoi é ailsiú beidir mí an bhí se thugan ach bhí cruinneháin le hena agus just tá sé sin brúte séúní beagisteach go mí bealtainna. So an céad rud just tá ráiteas spéisiúil sa tuarascáil seo fáilte a cábhfuil sa dóhéig an Gaeilge a ré Dhigiteach. Tuarascáil a dail se metanet mar a dúirt mé is drámaí seo drám formuoinú an Eorop le haid tuairt taide ar tríoch tangas in Europe, an Gaeilge in Europe, agus hín tálinn gur an Gaeilge in Europe an sin, because bhí glór gan an tanga go nachras in Europe. So tuarascáil sin aine agus spána sé cén chuige hasan an Gaeilge fí láthair. Ach nuair a bhreaníonn ar a ráte sin, I láthair na huaire tá réamhlóid Dhigiteach ar siúil ar féidirí a chur a gcomparáid le Harige Gothenburg an clófhrasa. So chur an clób Harige an clófhrasa chuir sé glór brú ar bhionn teangacha. Teangacha rá tradiisiún béilach agus for chuideach a bás má dheallar sin, because má dheallar ar nachrosí den ná golisteach san airnáil scríomh nó scríofa. So tan ceistán a bhfuil se seo go le tarla Oidhreachta sa ré Dhigiteach seo. Brandamín is just rudí tar bun hena féin ag a réaltas idir an riad Ealaíon agus Gaeltachta agus foras na Gaeilge go príomh tríd na hoscoileaní go leor gan am, because is an sin atá an san an tanolalas. So tá os cín 8 milliún caite ag an rion seine ar tógraí sa nairnáil seo le os cín dem líana inis. Mór a méid airige dé, ach tá mí de fáil luach an wathas fectar domsa. Tá ceann sin aber da í ceann is tógra glórthintéis a tar bun go láiste na trinóide. A bheith alban í chasadh an seo inniuh agus nasan í chiaran ba si sinna caint faoi tortilólas faoi sin, ba si de caint ar ball faoi sin. Dúchas.ie, anam.ie, loganam.ie is tógraí an sin níl sam be seans má go bhfuil si belócéis a bheith stéthar na saomhnaí sin. Ach dúchas.ie ceann dhéanann Dhigiteach ar bháilechan na scoil tógra taide tógra béilid is a rinús na tríochadaí agus tá na cópleabhar sin na bailíogs na scoileaní sin tá siad sin á Dhigiteach faoi láthair agus tá go leor ach a bear an saomh hena ólas thar a bheith spéisiúil seans má bhfuil Gaeltach chuid a istíthir a saomh sin se thar a bheith spéisiúil. Anam.ie bathair snéisí daoine mór le rá saoil na Gaeilge thar na blianta goil siar na céad blianta tá siad sin isteán. Loganam.ie ólas Dhigiteach maidir leis le loganamnach an na héireann ólas fear spéisiúil a ríiste goil siar na céad blianta tafid scríofa bhí an maidir le stair na loganamnacha. Ach an rud is an áitiú ecinn muid an loch breise tá muid a buintas na tógraí seo dúchas anam agus loganam bhfuil si de lug nascí lena chéile. Tá fuireann ionach óg fuinneamhach an sin a DCU agus cnúsach béilid is éireann fiúntar a DCU agus cnúsach béilid is a plé leis an tógraí seo agus tá na nascaní seo díntaach so má hagan main tusisteach a dúchas.ie nó loganam.ie tá tú an ceangailt cad a bhí atá le réin in na mór le rá
atá lúte an anam.ie agus tá tún an goldíire go síomh bháin go síomh eile. Sá sínt oké agus a sinna eins bid a luch breis as na tionscanil seo. Ceann eile tar bun an folklór starúil atá orbert ag gacad a bhrí an a héireann tá sé sinna go siar go dtí an séú 1600 sos go dtí 2000 tá an tógra seo dírí chorpas na Gaeilge agus a brenn cáb seanchápéisi agus so tá sé sin har a bheith spéisiúil freisin agus bíon gnéithe ó sin a bhhailsiú an tamar fad tá ceann le fáilsiú an bhí seo mar a hálíonn sé. Tá ceann eile text-based as Gaeilge ceannú bunig maiallar mehel smuintáireachta trí hiús íceháin ar finte agus bhí me caiint le lead as foróige agus bhí se rálam go raibh foróige plé leis an airnáil seo text-based agus bhí is cinál áitiní an drám seo tá siad muoine ag Camara Ireland go leor an airgad an sin tagann sé ón Adobe Foundation ach tagan tá siad sin bunú na text-based a seo timpeall na tíre tríd foróige agus is áite hagans gasúr daltaí scolas an manscoil déagóirí go príomhá le ha tógraí dhigiteach tuairtfí tógraí dhigiteach ar nó sconaíocht chláirchaí radio animation rudí den taidh sin agus beidir mar spéis a chuideagaí sa seomra seo bheith mar mantóirí go na grúpi seo tá muidir inis i dtíorú díirmid ar text-based rint gon curriculum astrú go Gaeilge reint dubbingi ana bhar chuide gona fí seán atá acab so tá rint gona curricula atá acab tá sé astrú go Gaeilge inis agus actually bhí sesiún tréináile an gon i ggóige connacht an sin Dhigiteach nolig agus tháinig chuile scoil dara level fecim trigéan an seo ó text-based as Gaeilge Dhigiteach fáidir ó gen ach tá géna gobar le chuile scoil dara level aimimins tríomh na Gaeilge na scoilní Gaeltachta agus lán Gaeilge agus le rint gon eagraíochtaí óige ar wathe le text-based ní as Gaeilge a bhunú. So is tógra fíorthát chun sin gon céad lún eile bheits a gobar san airnáil a bhfuil golóir agus sé gobar. Tá ceann an sin eile feicimse mór ag na cile bhíhíal ó DCU tá sí Somália tá sí Notre Dame faoi láthair ar scoláir Fulbright ach tá sí Somália nniuh agus an seo. Tá sí plé leis an MOOC seo an massive open online course a thugann si déir chun ceap a tháinig ó Mheiriceá ach tá muide muoinú mór éid le MOOC sa Gaeilge agus a cultúr tradiisiúnta na tíre a Orbert agus tá geisteine duine faoi láthair duine muide muoinú ar go leor cuasaí Gaeilge th leir. Tá go leor grééis an th leir go thir tríd an cuman lú clas Gael daoine bhfuil spéis an sé an grééis an bhfuil spéis ach go gcursaí dámsaocht cuasaí ceol cultas cultúir éireann daltaí na Gaeilge America tá nuad grééis an agus tá sin chun capitán a go mé den aní sinna haing le chéile agus an MOOC seo chur ar fáilób agus seans níos fearr go mé spéis ag duine bhfuil spéis acab sa cheol go mé spéis acab san Gaeilge freisin. So tá mí de díú ar an marga sin agus bhí láthair actually for mé cóp go staidir an nuamh tá dínta ag tréachta tá dínta ag móréid agus a chud cólacha DCU staidir féidireachta aonsin sún cetá mochan sin cedíad na cuasaí cetá stufa Ealaíon a hana agus cedíad na féidireachtaí le MOOC seo Orbert agus é a thulathair gon phobal idirnáisiúnta. So fecinn sib an sin rint gona rudaí atá ar bun. Sin sampla inis go luganam.ie agus just an cinál an reach gur féidir bheith hain ar tríd na tógraí seo na tógraí Ealaíne. Brenner sé ar sin be manfóver gáhíl sa 15, tá sé gáhíl sa 15, gáhíl sa 16 tá seo go príomh ach brenner ar a bhígur sin an línas ardin sin 173,000 duine chuisteach brennhfuil a saomh sin manfóver
gávílas chuúteig. So Spanish sin an cinál an méid daoine gur féidir bhla. Ní an glórach ab sin ní ran siad a bhád agus tá chablaí eile Spanish kind of cén áda an daoine brand. Spanish sin kind of an méid daoine gur féidir heachtar trídna córa seo. Glóraigidí in Eistíocht eile tá dhéana ag an Roinn tá tógra bunain agus tá tácht ar le buinte leis a gan seo. Mar jouler an ginne tá dínta le déirní maidir leis an mhaolú an Gaelgas an EU mar sólaí by deire incrementach teach leis an mhaolú sin soscadí gábhal sa féhín agus tásúlainn go mbeidh den an deire críochnú le chur leis an sin. So by méadú a teachtar an gápéis síocht a bheits le haistrú san Eorop chuile bhliain idir seo agus gábhíl sa féhín. So tá 72,000 terme is this sa monachar sin inis agus tá si sinna lug ar fáil ar líne siad fiantar a DCU a dhéanann an obair i gcóir leis an Comisiún Eorpach ar an monachar sin. Agus an gaige inis mar dheallar brenin an Comisiún ar a gan seo mar cinál sampla go deachlachtas tá an gaige hééis teacht suas go fada leis an tríú ceannt agus mód in na tango gotá dis monachar agus sin na tango go ifigiúla lug tá an agus actually tá mid gihar a hain tá mid chun tusa ar na tangacha lug na tangacha nua lug a tháinig isteach I gábhíl sa cethir na Maltís agus na tangacha óhair na hárp a tháinig isteach an tam sin. So tá muide chun tusa ar golóraach ab sin a dtíobhann méid termíocht atá stián. In Eistíocht eile seo ceann eile guis.ie is éine le tá forbarthar ag ollscoil Cahar Bhlaclaí ag fiantar an sin 9 milliún focail is scarpa seo leath agus le Gaeilge agus Béarla, so is ceann an tácht ó sin. Tapador, Chorus Astrachan Oidhreachta. Seo tógra tá muide héis Orbert le DCU sa Roinn faoi láthair le Chorus tá bert aistrathirí is this Roinn Seine agus go dtí seo a bhí siad a gúsáid an bugábhar caighdeánach atá ag bhíonn aistrathirí buint úsáid as. So sé gológan mórthangacha inis tá siad a buint úsáid as Astrachan Oidhreachta. So was an Northern Ireland ortha comid ag DCU agus Trinity agus bhíisiún bhfuil tháinig DCU aine agus Trinity aine camera ag ggéire taú leis an tógra seo. Chonaic mé de lug na deisinaí bhí an ag an am agus os a DCU tá Theresa agus Megan an seo DCU maidin agus tá os a Sheedson agus John Judge ag obair chorus ó Astrachan Oidhreachta bunaí ar statisticí. Tá cinál gá srá leis an taide seo agus tá Ealaíon gonachan seo freisin ó Trinity atá gobar ar chorus bunaí ar rialachan natanga. Agus a céad sé bhí eile inis ba mí de brenn tan rud a gobar na gceart agus spána mé chuide gan na torthaí feic na Spáinse sin kind of seo just obair atá bun ag aistrathirí na rinne agus an naibbre an gábhíl sa cúide chuisiad ó 50,000 focail go dtí 160,000 focail. Sin rudaí a bhol an chorus beidir nar úsmuin siad úsáid as chuile ceannach sin Spáinne siad agus deirech na aistrathirí sa Roinn inis nach féidir dís feimú chumá sin gan an chorus seo níos mó. So tá gceistteine sinna leathnúach agus an dá chorus tá forbar ag DCU agus Trinity a chuir le chéile agus cinál chorus hybridach a dhéanás a churas tuile fios ar an rud. Seo tógra eile tá muid pointach leis sa Roinn agus DCU. European Language Resource Coordination tá comisiún ag iarra go mbeidh chorus Astrachan Oidhreachta ar fáil go chuile eagraíocht stáit san Eorop le chur le servicí poiblí
ilhangacha. So is canal slow burn ar sin tá si just a tustu amach agus tá si de bailú sunri ón na corpora se taine an seo faoi láthair bí criniúin just an bhí se caite maidiile se gaan seo ach is cinál tá bei se cúpla blion so le mai se seo forbar a gceart ach idir an dálinn bei muide sa riina gúsáid buint úsáid as a tapador an ceanna tá forbar ag DCU agus a bheits incorinnis ag olscoilna trinóide an. Forras na Gaeilge, go leor eisceocht in eisneochtínta acu i bhoclóirí legan Gaeilge an bhoclóir béarla Gaeilge tá 8 fan géad tá sin críochnaí inis agus tá rasúil go mai se sin críochnaí imlín. Trí ochlóir eile béarla Gaeilge ní de chuig ní an folklór beag sin ceann aontanga agus an folklór Gaeilge béarla ní ag 7-8 tá si sinna lug ar fáil ar lína ar teanglan buncaí. So ríist chuann si teo leis na corpora se tar fáil agus fecinn si bar báil sa caint agus an taide tar bun céico tácht agus atá na corpora seo an taide. Seo an taide rinne me tagart cúplaúir an sin go an tuarascáil seo an tuarascáil metanet agus tá na tablaí seo tócaí amachchas. Rinne siad san analís ar ceithre réimse san airnáil seo agus céiceúrán an tríocha teanga rinne siad stáidear orthab a daobh na ceithre réimse seo. Má bhreanítú se bir géad ceann an phróseáil cainte, cé áitiú le Gaeilge sin, tá sé sa dara bosca, takeíocht briste. Chun sé iontas orm san sin, tá in aontaí de spáin sé kind of a reached go Rashkadi Gothenburg kind of an rave loads atá go raig faoi láthair. Tá verla hos an sin fiú like Neil an verla hos sa musca is fuidir ar héimh na lava clay. Tá muide hís an sin sa darmh bhosca in enkle mór hangacha gréigis na gréigi bochta tá si hís an sin in eint linne Polanis Solanis, caintear teangacha móra na harp agus tá siad sin mar dheallar có láidir is atá an bhéarla agus an Frankis go pointe san airnáil seo tá go leor gan na teangacha in éint leis an Gaeilge agus muid fácaí taobh hir gan bhéarla. Ceann eile seo an taisteachán nua Oidhreach bhí mar caint fi sin. Actually, just a go siar, tá myself fáilseoir seo ag gábhíl sa dóiag. Tá mé ceapú is mar jaall ar an obair atá ar bun goláiste an tríó de déirn go príomh nachhfuil mé tí sa múnmosc an sin ach go rís ba earbh caintlíp agus nás ar caintlíp faoi sin ar báil. Tuarascáil metanet choris eisteachán nua Oidhreach agus an takeíocht atá fáil gon Gaeilge. Bhí mé tí an sin sa muscas massa in éint le Portingailis, teanga mór mílteach Brazil, Portugal, tíirtha eile, agus hís an sin atá in éon club. Ach tá mé ceappa mar dheallar an obair tá dínta ag tapador agus beidir an obair atá ar bun faoin ELRC. Beidir gúil míid bailí sóscatí an céad bosca eile an sin. Ealaíon rís tá míid hís an sin, obair go leor obair le déanain, so fecinn muid an sin a ríist. Is this céad bosca eile tá go leor gan mór hangacha freisin, Portingailis ríist. Tá gréigis an sin, tá go leor gan na teanga go mór an sin, so níl an takeíocht ag go leor gan na mór hangacha, ma dheallar an airnáil in a bhainmuid. Ach chun í cainte ríist híos sa musca, beidir go mid bailísós mé ríist mar dheallar an obair tá dínta le cúpla bliana nós ag aber, beidir go bhfuil mid bailísós bosca an sin. So spáinte sin kind of an taid, an buntaide tá dínta agus an fá go bhfuil táhacht leis. Tá mé de géir an Gaeilge a bhrú sós. Fiú má éiríonn ling leis a taide seo, kind of brú sós bosca bháin an sin, ba mi de déine go má, agus ba mi de gimmart cinál catch-up a gcónaí, ma dheallar an airnáil in a bhfuil se seo. Tá sé seo spéisiúil, tá mi de cainte, cluisiú mi caint fin Gaeilge agus ceartatanga agus rudí den taid sin go minic. Tá sé seo spéisiúil fiú é léh amach agus fá eile go bhfuil spéise in Europe san airnáil seo. In the last decade, Europe has successfully removed many restrictions to the digital single market. One of the top priorities for Europe, money, goods and people,
Lárcábhid sa cúdeag of money, goods and people, chuige náithrín rudí, may now flow freely across national borders, enriching the European Union as a whole. The EU online market is fragmented. 43% of Europeans never purchase online products and service in languages other than their own. Now, there go will mit eiscach túil look na gaige eiscach túil an seo, because is big duine le gaige tá siopadacht an líne nach bhfuil a gold treat a gúsad sívni berle. So I'd say go will mutain eiscach túil an seo. The access to public e-services is limited by national borders, and the richness of EU educational cultural content is confined within linguistic communities. This is a particular issue for smaller EU languages with only a few million speakers. The solution for removing language barriers in the digital single market is found in new language technologies. So usclo na technoliachtaí seo, usclo siad suas galore deisinaí le bheith faighmú I margaí eile nach bhfuil ag muintir na héireann, ní bhain muintir na Gaeilge, muintir na héireann, lucht a bhéirle chumá uslinn sé suas na teangacha eile dúin. Bhí mid a breanahar metanet an sin, so is léir go bhfuil mid síos that aspa takeíochta an seo gon in éireann gon teangach an éireann leis golóir gon na teangacha eile. So it has to corcuig anew, has to plan fad termach le tuairt faoi stadas na Gaelgas na réimsí áirithe seo ausú. Curú fuireann le sanolaithe ollscoil cathair clia agus coláiste na tríóide le chéile, siad Ealaíon Ghonach Alvin Cassada Nasan Chiaran ó coláiste na tríóide, agus John Judge agus Theresa Lynn ó DCU. Tá chuid móach ab seo nó Neil John an seo. Agus bhí si sin actually mar Harling chuid móach bhí John Alva agus Ealaíon buinte cléitúras called Metanet, so tá leanúnachas an seo leanúchas tá antáchtach, agus tá cúpla duine eile takeí ar bord tá Theresa an sin agus NASA, an glúnóga teachtaí is inis. So agus tá Kevin Scannell, tá Kevin an seo inniu, bhí Kevin hánig seo America inniu le bheith linn, so tá Kevin buinte cléitúras called Metanet freisin, agus tá mid asúil go mai inchor ag Kevin duine sé obair ar a bheith táchtach san airnáil seo, agus tá mid asúil go mai inchor ag Kevin sa phlean seo freisin so le gréich mid amach. Beidir nach ra sé sin Kevin na termí tágacha. Comid bheith réalaach faoin rud seo. Má dheallar ar a marga golóir gan stuff san airnáil seo, má dheall gur miontanga í an Gaeilge, ní thuaire an marga oscailta, ní thuaire sé airagó. So bair an stáit, tríd sé an Roinn, an Túdras, an Oras, an Foras, bair an stáit seasasteach agus áite bhfuil Barney. Camid bheith réalaach agus ní bhaimid in an chuile bharna clúdach. Sinna fá gur leagmid síos plant líana agus ba se le habhrenn ó chuile chuig blion, má dhearna cosciúpaí is áithríonn na cúnsí san airnáil seo agus an technolacht. Ba se le habhrenn ó chuile chuig bliana agus breanhar na multi-aríist agus fecinn cetá bailí as dát, cetá dínta agus multi-nua dhéana gon céad demlíon eile ní dhé sin. So tá mid rá go mbeidh go gahar arda bheith ar an mhaoinú atá ar fáil, agus go dtí an mhaoinú incrementach ar an airgid atá just breisiú blion tú le bheith an ar airgid na rinne agus airgid an oris san airnáil seo. Ach go bhéad fhí breanú ar bailí eile beidir alínú ar chuidig an airgid atá ag an Roinn ó thógraí atá críochnú sa tréimh se demlíonna go mbeidh an beidir chuidig an airgid sin a dhéarú isteach ar thógraí Dhigiteacha. Agus camid breanú ar na himplachtaí leanúnacha airgideis a bheith atá an nó bheits an go airnáil príomháideach agus go airnáil faiblií. Ní léimhá ggóil agus tógra mór capitalaí an muna bhfuil muna mai an target an le haigh chuineála gimocht an target ratha Hastings. So camid bheith ardalach faoi sin. So cad a bheith sa phlean
an céad go mí tríd roinnt gona capital atá steán. Ba for a breanhar ar na documéidí Dhigiteach agus anlís tangólaí tá le dtíine ar na canúntaí láimhe agus ar an tanga scrífa. Chafar é seo dhéana sulan for orlaisí tanga orbert nó sunraí a bháiliú. Tá focliacht an segus chuide gá ní fiú ní hiicach daoine an termíocht chun nó chuide gá ní hiicach daoine an gaige agus. So tá fáiríocht, córéir, syntax, fáróíocht, discourse sealamhú tanga. So sin iad na gnéithe gon tanga a bheits le breanhar sa capital sin. Na hacuiní tanga, hacuiní go háirithe tá a caint fí cad a Hastings, cad iad an bun ábhar a Hastings le R&D a dhéanamh sa réim se san airnáil seo. Agus corpus na bhéige. Luamé an sin riint stuff an sin nobar atá dínta go bhforas ar na folklórí, an nobar tá dhéanamh ag an RIA, an nobar atá dhéanamh gon bunachar IATA gon Europe, Gaeltachta.ie. Golóir gan nobar sin an bun ábhar áte féidir analísí dhéanamh ar an tanga. So testing sin, tá golóir gan nobar sin dínta hana féin ach tá rint le díana fós. Agus tá balance le fáil idir an sean agus an nó. I mean, caithfar an ceiste chuir fléimiide seo an lá hana ag criniú. Bhfuil an fiú go leis go dtí an rud starúil, go leis go dtí an bblion 1600 breanhar an seantanga bhí an ach an fiú an fearr go raig agus breanhar atanga nó atá núsáid go léithúil. Agus tá cinál balance an, catú go siar reinthá blianta ach cá an balance a bheith an. Na thuirlaisí fróseáil le tanga nádúrfa. So céad na thuirlaisí fróseáil le Hastings chun na sunraí an a corpus a fróseáil. Mar hampla, morphological analysis, part of speech tagging, parsing, semantic analysis, named entry recognition agus golóir eile. Tá ag na sanolaithe seo rudí seo bun haid inis. Is a géar a bunsrá a thógáil le haid na feimhlár a bheits mar caint fí gan nóid just na feimhlár sin a orbert. So sin an buntaid a tar bun. Tuiscin tanga nádúrfa. Scágadigh an riomhar an takes atá os a chóir seachas a bheith just a breanhar sranga an focail. Caithfar bríomh wintas a takes le úsáid ceart a wintas. So úsáidtar an technólaigh seo an inal cuardathe mar hampla. Sé sampla mág ó seo is má chuir an tusa isteach an Google den tú cuardach ar nuclear energy. Seans má síos ag buna lehannig go dtucha atomic energy níos. Because feic an riomhar an cheangal idir an dá rud, So sin an cinál rud a Hastings. Glórhintéis golóir gan obair seo agus ní go me seach sa rud because ba albheith agus nasa caint líbar ball fi seach obair úntach ar siúil an sin. So ba for a duine cin a labhrenn ar an obair tá dínta agus na céimení eile tá le dtíine amach an seo. Glór ahant a ríist ba albheith caint fi seach. Samplaí gan seo le tá prán le seo because tá sé núsáid leis na mórthanga chu eile. Example seo ná fóhéidirluid ó Oidhreachta cóirs chun caint deanga bháin aistú go teanga eile. Agus is obair an ar bheith dúchláánach é mar jaall na canúnta difriúla san éige agus mar jaall ar glórtha daoine óga mar hampla go clifí idir gníomhach agus rudí an taidh sin. Cóirs astrachanú Oidhreachta a ríist ba sé sin breanhar sin agus cetá dínta rionthá dínta le blion nó có nuas agus tá tuile taide testal san airnáil sin. Córas díalóige chun an duine fisúchanisteach go bhfuirim glór nó takes agus buinean an córas brí agus tugann se freigra. So ríist seo rudí nachhfuil ar fáil san éige fi láthair so tagan an glór hintéis agus an glór ahant a bhaim le chéile an seo le haid an orla seo. Ascáil fásna é se. Testing chorus over chun cápéis sí gailge a ascáil go chrín. So luamé an sin kind of an ceangal a dhéanann san riomhar idir nuclear energy agus atomic energy. Má dhéanann tusa cuardach chun éige faoi láthair ar Google. Tá sé déanann cuardach i méle. So
Tasti and chorus lai gaveka engwege gaveka and river and kangal ider fokla ni vai shabrana on the foklik the noklik the currents to shock marshrang and fokal tikashay will and engwege will and kangal ider and da rata shin agus tura shay ashkal nís what nís creener vitamid can all short changed when you're no currents to stuff as shocking wage if we lahar nimi the fall kind of on Asholas tá Guldoin. Arnall an Idachus antáach call computer assisted language learning I suppose will sample go seo feici ag galórain cluichí idir gníomhacha don seomaranga agus do bhaoine fásta néireann agus thar lear feicimid bhfuil an deis an seo gun Arnall thar lear gun Arnall an Idachus galóir ar daoine fólam natanga thar lear agus the cliffy at the Geneva Kasha, agus, few in air and by Shatau took the show Maranga. Galoro Shaw, ni fader na Ruddy Shaw, Orbert, Gadigama and Bun Tide, Tinta, if him a kind fee and Shim Fina Corpus, Fina the World Shiela Hastings. Time floor technolog lai Rochten the Winnie Lemi comes in Alvagus Nasa, Din and Chidan, Galore, Ibra, Ladini, Dals, Ladal, Dini La Fibani Kainta. Scotty din with Dermot kind of na Faidruchti atá buinte leis technoliacht like Cúna of a Hort Gadini le Dacruchti Fólam a Dacruchti le Dini le mi faoin mí chumas. Na rol na Gaeltachta náisiúnta agus Uile náisiúnta agus ag réaltas agus ag bubble. Tá rol na Gaeltachta Uile náisiúnta tácht an seo feicitúla sib le Google rudí beagar tá Dhigiteach beidir an interface idir nar a hains seach a Google tá túnán gola seach agus le an gaig a go all ach níl an sin ag a scála an mar a dúirt mé níl an rud taobh hir gon go sin níl sé gobar a gceart níl an technoliacht forbar a gceart go fáil. Stampla má go taú ón bubble is sé mehel dúchas. Sampla má nó tá slúintse tógra slúintse dar banna mehel dúchas tosí so tá pobl tá aon duine anna go isteach agus chlárú agus bheith gul agus trascríomh a dhéanamh ar chuidig an seangaige stéhan sin go mbeidh sé ar fáil go phobal níos leithne. So sin takeíocht an bubble le haid na rudí seo. Agus an stát a takeú le Gaeltachtaí beaga tá géireadh with servicey a loganú nó localizing services. So cílann sé sin le beidir lehannig Facebook nó lehannig nó síomhna idirlín aistrú go gaige. Rudí an taidh sin go mbeidh takeíocht go te táachta go mbeidh takeíocht agus tá takeíocht ar fáil fí láthair ó oras na gaige le go Gaeltachtaí le cuidig stuff gon stuff take go aistrú go gaige tá sam gon an gaile le gaige. So drama eins airigid an stát gnóha ó Gaeltachta chun siad service an taidh seo ar fáil hena féin ach beidir go dastín cinál bora corfu sin ach baimid de brana war seo so by multi-attack amach as a glár. So na cé céim na geala plan fáiltiú Captain me le fáiltiú inis mí bealtainna ní bheidh se go láit big fáil ar éos. So multi an phlean le corfaí ráid an airag an am nó an tarastáit be céad a bheits ain. Agus muoinú, mar dúin lu mé hena faoi beidir muoinú ó thógraí eile bheits a take chun deire beidir muoinú bhí a go le dro na tógraí sin a chur a dro chur a bhaim an phlean seo. No muoinú breisiáil ba mi déine na Harragontaí agus ba ar an ara na Harragontaí dhéana leis an rionchaid agus peblií le muoinú nuaáil gon Arnall seo. Agus is Arnall béúnta, is Arnall nua atá cé go bhfuil mé de gobar an hena féin tá mé de géar a bora chur féin rád. Agus abhrenú le déana chuile cúig bliana ar a bláán tá sé sin Har bheith táach maiála go sciupaí is airhín rudí san Arnall. Chur míle magaí is tásúlam nach chur meid cholóirí ach sin é.